Hei tēnei wiki ako ai tātou i ngā tūmomo pāmu. Kei konei tonu au, i waenga i ēnei tamariki, ngā tamariki o Te Kura Kaupapa Māori o. Te Rāwhiti Tupu tonu mai ai i te purapura merengi he. Āe, he merengi! I tēnei, hei tēnei! Engari i tiaki a mai i te pāmu. Ana, koti, miharo nē? Mīharo!